RVA pan Pasian thu a ngai Khristu sungah kong it nu le pa, u le naute, tuni a i Lai Siangtho, Lungdamna Lai Siangtho in John gelh Lungdamna Lai Siangtho pan sim a, i sim a, a lian 5, a neu 1 pan 16 ahi hi. Tua sungah bang za i hiam cih leh, kum 38 sung cina a om mipa tawh Topa Jesu a kituahna i sim kha hi. Tua Jerusalem paina lampi a bual khatah mi tampite, cinate, mittawte, khebaite, pumzawte in tua bualpi ah amau a natna a satna pan a dam nadinga a ngak mi tampite lakah tua mipa zong khat ahi hi. Topa Jesu in ama thu a zak ciangin, khang khat sung bang cina a omna thu a zak ciang hehpihhuai sa in ama kiangah va pai-in, na dam nuam hiam, ci-a na dong hi. Tua pa in ah Topa Jesu dotna pen bel, aman hih tui panin ah, tua bual tui pan ah, tua bual tui hong kilok ciangin, bang hang kilok hiam cih leh, vantung panin vantung mi khat hong pai zel in ah, tua tui a lok ciangin ah, tua tui sungah a tung masasa pen, cinate, cinapa pen dam hi ci. Ahi hangin ah, tua bual tui a kilok ciangin, a kitat ciangin ah, amah tua tui sungah a pua ding mi om lo ahih manin ah, kei ka dam zo kei hi, ci-in ah na gen hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in a dotna pen, hih tui tawh kisukkhakna hangin damna ngah ding, ci-in ah na lamen hi, na ummawh hi. Ahi hangin ah Topa Jesu in ah tua tui tawh hi lo zaw in ah, bang gen hiam cih leh, tua cinapa kiangah, dingto inla, na lupna phek la inla, pai in, lamsiau in, ci-in ah thu pia hi. Tua thu a piak a kipan tua cinapa zong a ding leh, ding zo pah in a ci pen dam sitset lian pah hi, ci-in ah thu i za hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah, hih cinapa kiangah bang hangin ah na dam nuam hiam, ci dong sese hiam? A dotna pen lamdang kisa khat hi. Hih cinatna cih pen bel Lai Siangtho lui sungah i et ciangin ah, eima i mihingte i mawhna i bawlna hangin ah, mawhna i bawl nunga hong zui thu le la lah piangte i hanga eite in ah hih bangah i thuakna ahihna thu thei hi hang. Tua ahih manin ah hih cinapa in zong ama i mawhna sungah omin, ahi hangin ah Topa Jesu in ah na dam nuam hiam cih tak ciangin ah, hih i mawhna pan eite in ah kikhel kik dinga, Pasian thu le la lamah eite in ah i nuntak ding Topa Jesu in ah a dotna na hi zaw hi. Tu in ah mi tampite in ah nuntakna sung nopsa keng, ka nuntakna buai lua ing, hamsa sa ing i cih hangin ah, ei le ei, ei mahmah pan kipanin ah i kikhel ding pen hamsa kisa hi. Cinapa zong amah le amah damna a ngah nop hangin ah amah le amah kikhel ding pen hamsa sa hi. Tua ahih manin eite nuntakna sungah zong, kha nuntakna sungah, a diakin ei Catholic te in ah hih vuahun sung nuntakna sungah eite in ah Pasian tawh kizop kiknate i neih zawh nangin hanciam ding hong thupi mahmah hi. Bang hiam cih leh vuahun sung cih pen Pasian tawh eite kinai kik theih nang, hun hoih, hun pha, hun manphate ahihnate eite in phawkin, eite i nuntakna sungah ka nuntakna nop kei, ka lungkham lua i cihnate om leh zong eite in ah tua i lungkhamnate sungah eite in ah tucip loin eite dingto in Pasian tawh i kizopnate sittel kikin Pasian deihna bangah i nuntak ding tuni Lai Siangtho tungtawna hong theisak hi. Lai Siangtho lui sungah i et ciangin ah tui cih pen kamsangpa Ezekiel in ah ama Lai Siangtho atna sungah a gen mah bangin ah tui in cidamna le nuntakna pia hi ci hi. Tua ahih manin tuni a Lai Siangtho i sim sungah zong tui a kilok ciangin ah mite in ah cidamna ngah theih nang, ahi hangin ah tua tui kilokna tui sungah a tung masa pen bek a cidamna na ngah kha hi. Ahi hangin ah Topa Jesu Messiah hih leitungah hong pai khit a kipan Messiah hun hong tung ta a, eite upna tawh eite in ah Pasian lamah kileh kikin, eite in ah kikhel nopna lungsim tawh i pai leh, ama kiang i kalsuan leh cidamna, eite lunggulhna, gupkhiatnate i ngah thei i hi hi. Tua ahih manin tu vuahun sungah eite in ah i nasep dingin ah bang hiam cih leh thungetnate ahi zongin, pumpi kideknate ahi zongin, piakkhiatnate, tuate in ah Pasian tawh i kinaih kik theih nang, i kikhel kik nang thupi mahmah hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah leitung mite phattuam nading ahih leh Sabbath ni nangawn tang lo in ah na sepna thute eite in ah i sep ding, i theih ding kisam hi. Tua ahih manin Sabbath ni ah na sem lo ding cihna thukhunte, tua sangin ah eite in ah i kim i pam a om a kisamte, mite kisapnate mu in ah, tua Sabbath ni ahi phial zongin thupha bawlna in ah Pasian a lungkimsak thupha bawlna ahi hi. Tua ahih manin ah Sabbath ni nangawn Topa Jesu in ah tang loin mite phattuam nading a cinate om a muh leh aman damna pia, a hehpih thei mahmah i biak Pa Pasian ahih lam tuni ama i nuntakna tawh hong lak khin hi. Tua ahih manin eite in zong Pasian i hehpihna sungah i nungta in Pasian tawh eite in ah i kinaih kik theih nang thungetnate hahkatin, pumpi kideknate tawh hih hun sungte a hoih pen theithei in ah kigin hong tung ding Paska pawi pen eite in ah lungnopna tawh a kilawm kituak taka eite in ah i dawn theih nang i hanciam ding tuni hih Lai Siangthote tungtawnin eite tha hong pia hi. A za a ngai mimal khat ciat tungah i biak Pa Pasian in ama itna bit sungah hong cing hong kem den ta hen. Amen.